Buenas noches a todos. Nos veremos por la mañana. ¿Ya ha pensado en su perspectiva de trabajo? Toda mi vida he sido militar. Siempre esperamos por mi paz. Hasta que, por supuesto, conseguí trabajo en este mágico arte. Quiero seguir con mi vida. Quiero caminar chupando por las calles soñadas. Con las arenas blancas. Y solo una pequeña